स्वाइन क्लासेस रे आपण मानक नमस्कार। तेबे आसंतु जीवा आमर विषय वस्तु को। पूर्व वीडियो रे आमे कैपिटल्स लेटर केमिति लेखा हबो एवं ता धरे कोन वर्ड्स अछि बेसिक वर्ड्स आमे शिखिथिले। आपण माने जदि आम चैनल रो पूर्व वीडियो गुडी को देखि नाहंती तेबे तळे दिया जाइथिबा चैनल रो हेडिंग उपरे किंबा तार लोगो उपरे क्लिक करि नियंतु, जहा फल रे आपण आम पूर्व वीडियो गुडी कर लिस्ट पाई परिबे एवं देखि परिबे। एबे आमे शिखिबा स्मॉल लेटर एवं स्मॉल लेटर रे वर्ड्स। ए फॉर एप, APE ape। A for aeroplane, AEROPLANE aeroplane। B for bat, BAT bat। B for boy, BOY boy। C for cake, CAKE cake। C for cap, CAP cap। D for doll, DOLL doll। D for doctor, DOCTOR doctor। E for eagle, EAGLE eagle। E for ear, EAR ear। A for finger, FINGER finger। A for fox, FOX fox। G for glass, GLASS glass। G for goat, GOAT goat। H for hat, HAT hat। H for horse, HORSE horse। I for ink, INK ink। I for insect, INACCT insect। J for jug, JUG jug। J for jackfruit, JACK jackfruit FRUIT jackfruit। K for key, KEY key। K for kangaroo, KANGAROO kangaroo। वीडियोटी केमती लागिला लाइक एवं कमेंट करी निश्चय जणाइबे।
ସାଙ୍ଗସାଥୀ ଓ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କ ସହିତ ଏହିଭଳି ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଟିପ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟ୍ରିକ୍ସ ଥିବା ଭିଡ଼ିଓକୁ ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ସେୟାର କରିବାକୁ ଅନୁରୋଧ। ଯଦି ଆପଣ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନାହାନ୍ତି ତେବେ ଏହିଭଳି ଅନେକ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଭିଡ଼ିଓ ପାଇବା ପାଇଁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ। ଯଦି ଆପଣ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ନୂଆ କରି ଆସିଛନ୍ତି ତେବେ ତଳେ ଦିଆଯାଇଥିବା ନୋଟିଫିକେସନ୍ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ, ଯାହାଫଳରେ କି ନୂତନ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ ହେବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଆପଣ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ପାଇପାରିବେ। L for lotus, LOTUS, lotus. L for lamp, LAMP, lamp. M for mouse, MOUSE, mouse. M for moon, MOON, moon. N for nurse, NURAC, nurse. N for nail, NAIL, nail. O for ox, OX, ox. O for ocean, OCEAN, ocean. P for peacock, PEACOCK, peacock. P for pig, PIG, pig. Q for quill, QUILL, quill. Q for quail, QUAIL, quail. R for rose, ROAC, rose. R for river, RIVER, river. S for sheep, SHIP, sheep. S for shoe, SHOE, shoe. T for tomato, TOMATO, tomato. T for train, TRAIN, train. U for uncle, UNCLE, uncle. U for utensil, UTENSIL, utensil. V for vest, VEST, vest. V for vegetable, VEGETABLE, vegetable.
W for wheel. WHEEL, wheel. W for watermelon. WATERMELON, watermelon. X for Xmas tree. XMASTREE, tree, Xmas tree. X for Xerox. XEROX, Xerox. Y for yellow. YELLOW, yellow. Y for young. YOUNG, young. Z for Jeep. ZIP, Jeep. Z for zigzag. ZIGZAG, zigzag.